Hello, Pilipinas. Adi, waray kita customer yana, kaya magchika-chika la anay kita. Story time. Story time kita, story time. May mga tawo talaga, ano, may-ada mga tawo talaga, ano, na pag napalit hira, it ira mga munar, it ira mga salapi ba, mga kulang. Baga kuno hay magpipili-pili pa ito, magpipili-pili. Pili-pili. Tas nadamo na ito it iya napipili. Tas di maya-maya kan, "Ay, waray ko ngay-an kadara it akon kwarta." Idi wow. "Waray ko ngay-an kadara it akon salapi." Badaw, baga kulang gud anay ini tak ibabayad ha im, papabation ka pa. Idi ikaw naman na kuan. Ada, waray ka mahihimo, masiring ka na la nga, "Kay sige, pira na la iton, pira tada, pira la abutan." Ada, naka-plastic na kas iton hiya, naka-plastic. Ada, alangan naman pa iton babawion ba. Alangan mo naman iton babawion pa. Nga aada naman iton ha iya. Syempre, masiring ka na la, "O sige, kay iglilista ko na la. Agian na la kon baga umagi ka niyan." Asya na la it imo igyayakan. Pero ha imo dughan, diri gud iton talaga amo it karuyag buot ipasabot. Imo dughan it imo utok, nagsisiring na nga, "Ano ka ba nga napalit? Kay ano nga nalakat ka ha iyo balay nga kulang man it imo salapi?" Di ba? Syempre, kun hin-o man it mga kuan ngada, mga tag-iya it mga tindahan or mga, makaka-relate iton ha akon kay kada patak ito it piso, importante iton, ngan labi na kun adlaw-adlaw ka ba namamalit ha merkado. Dako iton hiya nga bulig para maka-survive it imo gutiay nga tindahan, lalo na kun nagsisimula pa la. Oo, tinuod iton. Ano hira, yung, may mga tawo talaga nga it ira giniintindi la it ira mga kalugaringon ba, diri hira nag-iisip nga, ay, minin, kairo man hini, bangin it ira puhunan kulang pa igparalit ha merkado, makatuyaw kita. Ay, hiton. Baga, maupay ko pa it sumiring ada, ay, bawasi na la, sugad hini. Tapos, pwede pa lugod ikaw it mag-offer, pero it masi nga kuan, bagat iya talaga gintutuyo ba? Oo, iya gintutuyo. Sige, grabe, may mga tawo talaga nga, bagan kuan hira. Nasingabot ba ha igkasi tawo? Baga hin nadiri hira nga it iba naasenso, bagan pinaagi na la ha mga sugad hiton, mga utang-utang, mga kuan. Danay pa naman iton hikakalimtan, ginpupukuro, oo, mangangalimot ba, gintutuyo nga mahikalimtan. Ikaw pa it maglalanat-lanat. Sugad. Grabe talaga. Diri nakakalipay it sugad hiton nga customer. Pero waray kita mahihimo kay syempre, kun ikaw nagtitindera, amo gud talaga iton, may mga sugad hiton. Pero diri maupay hiya nga practice. Kumbaga, kita nga mga medyo bata-bata pa, bagat gintututdoan kita kay mga lagas naman iton nga nagpipinannguan. Gintututdoan kita kun ano it diri maupay nga batasan ba. Sugad dapat ginpapakita aton it maupay nga impluwensya. Kay para sundon naton unta. Pero ira ginpapakita diri tuhay. Tas may-ada pa hiton nakasarakyan. Akala nimo nakasarakyan, kuan. Diri man nga tanan ha, diri ko ginuubos kay may-ada mga nakasarakyan talaga nga kwartahan, pero it nahingangadi ha akon, ginkakatuman ba, ginkakatuman. Nga kuan. Kuan pa naman nga sarakyan, baga marahalon. Okay, bisan naman la lima or piso or dos na kulang. Pero may ito hiya pag mapalit, masiring gud iton hiya nga, igkukuan ko na la, inin, uutangon ko na la, buwas na la. Di ba, baga hin nakaka-disappoint nga may-ada ka sarakyan kahuman, natugot ka nga mag-utang ha gutiay nga tindahan. Di ba? Dako it im balay, dako, kumbaga, tutuusin, ginahangad ka talaga. Tapos, asya it imo kuan. Grabe, kaya nagkakamay-ada na ako hin hibaro nga sugad. Kay dati, atak pagkita gud hiton ha mga dagko nga sarakyan, kay bagan mga kuan gud yana. Adi na hira akon nagkukuan nga, Guti man la it akon tindahan. Kumbaga, diri man dako. Ada ginlilista na la ito ni Inday. Waray mahimo, kay ano man. Aadto na hira it item. Mayakan na kun urhi na ba, ato na nahatag na. Oo, ay. Amo ito kuruanon talaga it mga kuan, mga batasan, mga Pilipino nga iba. Diri, ano, diri maupay nga surundon. Kaya amo iton tak chika bells. Damo pa iton tak mga, ano, damo pa iton tak mga naging encounter ha susunod, iistorya ko ha im. Bye-bye.